mae wythnos llysieuwyr yn dechrau'r y cyntaf o Hydref, sef fory, wrth gwrs. Felly mae Catrin fan hyn yn pob math o'r reseitiau i ni ar gyfer pobl sydd ddim yn bita cig, ond bethau neis ta beth, yn dyfe? Wel, ie, dim eisiau fe fod yn ddiflas gan bod dim cig yn rhan o'r pryd, yn dyfe? A dangos pa mor syml yw i wneud cawl, falle, yn defnyddio'r blod fresych fan hyn nawr, felly a'r caws, wrth gwrs. So rhywbeth eitha cyfoethog, neis i gael dycuno a falle bara ffres, y fe, chi'n gwybod? Felly, cynta gyd, ni'n mynd i ddechrau dy sylfaen y swp. Nawr, mae hwn yn bwysig bod ni'n dechrau gyda'r winwns a'r cennin sy'n rhoi lot o flas i'r cawl. Mae 30 gram o fenyn dy fi fyna yn todi, a felly mae winwnsyn fan hyn wedi dorri'n fan, yn mynd mewn fan hyn, a'r cennin wrth gwrs. Un cyfa oedd hwnna gyd, ie? Un cyfan yn mynd mewn fanna, ie. Felly hwnna'n mynd mewn fanna, gret. A wrth trafod yr cennin te, mae rhaid i ni wneud sicrhau bod e'n weddol glân, as mae lot o mwd yn gallu bod yn lawr rhain. Felly, tip da yw jyst i agor y cennin fanna a jyst golchi hwnna dan y tap wedyn sy'n sicrhau bod ti yn cael... Ie. Cwestiwn iawn i chi, dwi beth yn siŵr mor bell i fyny'r cennin fod i fynd, achos am o deilan sy'n teg at y top, faint o'r ddeilan ti'n fod defnyddio os da rhywbeth allu ni mesur? Ie, ti'n iawn. T'mod, i fod yn onest, gan bod ni'n neud cawl, mae modd defnyddio i gyd i fod yn onest. T'mod, achos mae hwnna'n gallu fod bach fwy chwerwdd o'n yr unig beth mae rhaid ti fod yn ofalus am. Felly, jyst bwysig bod ni'n gadael i hwn i gael bach o amser i felysu a i feddalu yn dyfe. Felly, teten yn mynd mewn hefyd, hwnna sy'n mynd i dewhau'r cawl. Right. A rhyw 15 munud, falle, jyst cadw i droi tan bod e'n dyner, fel fi'n gweud. A mae modd wneud hwn yn y bore, falle yn barod i gyno, yn dyfe. Ond mae modd paratoi hwn o flan llaw. A chymod, calen yr oergell yn barod, yn dyfe? Hyd yn oed y rhewgell, achos dwi'n tybio sy'n gallu, os ydy'n rhewi, ei batch mowr a o'i hanner i'r rewi. Mae fe'n rewi'n gret, jyst yr unig beth ni'n gweud yw byddwn ni ddim yn ychwanegu'r caws ar hufen pryd i ti'n rewi e. Jyst ychwanegu hwnna ar ôl i ti ddadmer a ail dwymo fe, yn dyfe, t'mo? O'n i'n mynd i weid, mae hwn yn swnio'n iach iawn, ond ti'n ei weid hufen. Ie. A sy'n fath o gaws, faint o gaws. Wel, fi'n dwlu ar hwn, dy cynod i sil, t'mod, blod fresych a'r caws. O, mae hwnna'n neis iawn, dy hwnna, dwi. Felly, ie, eto, jyst defnyddio blod fresych cyfan yn mynd mewn i hwn. Nawr, eto, neis yw'r bod ni'n golchi hwn yn dda. Mae yna bryfed yn gallu bod mewn fanna, felly jyst newch siŵr bod chi'n golchi hwnna. A wedyn, felly, na gyd sydd eisiau ni wneud wedyn, yw unwaith mae hwnna gyd yn dyner ac yn hyfryd, a mae'n arogri'n hyfryd. Mae hwnna'n mynd i ychwanegu lot o flas. Ychwanegu blod fresych te mewn i'r cyfan. Lle ti wedi torri'r blod fresych yn rhy fach, chwaith yn dal yn... Na, wel os ti moyn i fe ferwi'n gloiach gallu di dorri yn... Ie. Fi sy'n torri pethau ni ta. Wel, ni'n rhaid gadw i siap, fel sy'n ti'n cael cauliflower cheese cyffredin, ti'n moyn i fod yn eitha cyfan i ti. Ti'n iawn, ond ni'n mynd i fod yn blitzo hwn ty beth. Felly, 2 peint a hanner o ddŵr yn mynd mewn fanna, a chydig o halen, a wedyn y gyd sydd eisiau wedyn i ddod â hwnna i'r berw a i fyd ferwi a wedyn tan bod y cyfan yn dyner. A wedyn i blitzo fe, y gyd sydd eisiau wneud wedyn yw i blitzo fe gyda un o'r eina sy'n chi'n gallu prynu, neu prosesydd bwyd, chi'n gwybod tan bod y cyfan yn debyg i... Felly allai ti roi un o'r blender llaw ma mewn, ie? Ie, na fe, ie. Just wneud e fel sy'n ti'n neud unrhyw gawl, fe? Ie, unrhyw cawl, ond na beth sy'n eitha neis yw os ych chi amhidlo fe i gael e bach fwy llyfn, ynddo fe? Felly, mae fan hyn, dy fi fan hyn nawr, wedi goginio, wedi blitzo a wedi cynnesu fan hyn. Nawr fel ni'n gweud, pryd ni'n barod i fwyta fe, i ni'n mynd i ychwanegu'r caws ar hufen. Mae'n gallu gwahanu os ych chi'n mynd i ychwanegu hwn yn rhy gynnar. Chi'n gwybod, so jyst i orffen gyda'r hufen a'r caws. Hwn oedd y lefel chi sôn rhewi fo wan, fysa chdi wedi... Ie, bydde ti'n rewi a gwmwys fod hyn, neu os y ti'n gweini mewn cwbl oriau, bydde ti'n gadael ffordd hyn, a wedyn unwaith ti'n gweini i ni'n mynd i fod yn ychwanegu 100 gram o gaws cheddar. Dwi'n drwg o caws i gratio, dwi'n bita hanner ar y ffordd.
Ti'n chi'n gweithio rhyw dalcad bach dy hun i... Wel, byddwn ni'n mynd am caws eitha cryf fan hyn, twyd os mae hwnna'n mynd i ychwanegu lot o flas. Ach, dim lot o flas gyda blodfresych, os e? Na, na. Mae blas ysgafn iawn, dy fe? Os, ti'n iawn. A wedyn hefyd gyda... Neu gallai ti ddefnyddio caws glas hefyd, sy'n eitha neis. A wedyn y ran drwg yw'r hifen dwbl yn mynd mewn fan hyn nawr. Rhyw 4 lwy fwrdd yn mynd mewn fan'na, jyst i bennu'r cyfan. Os ych chi am drial gofalu am y calorïau, falle gallwch chi ddefnyddio llath yn lle. Reit. A wedyn, na gyd yw i orffen gyda chives fresh fan'na. A wedyn i weiniau gyda bara sydd wedi cael ei bobi bore yma yn y ffwrn. Bara granary fan hyn. A mae fe'n bryd swper neu cino, dy fe. Ddim yn rhy iachus, ond yn mynd i fod yn flasus neis, yn dy fe.